Enda. Ni masiare. Urini. Ah, ndetakalo. Namba Tshivenda. Mulandu ni tshi khou se. Mulandu ni tshi khou se une musedzana. A ni tshina musedzana. Serious nṋe a thina musedzana. Ni khou toda munhu. Khonani yanga. Ah, nishela zwinwiwa. Nishela zwinwiwa. Nishela zwinwiwa Coca-Cola. Wa humbela. Una tshelede. 1000. Kha vha dise. Kha vha dise. Joshua. Hello. Joshua. Hey bafo. Hey. Yazi ufika ngikhuluma nale nkabule yomvenda lena. Manje besangitshela ithi lapha ithanda amavidiyo ethu lapha izosifakela 1000. Manje mfethu ucabanga angikuzwa nje ukhuluma lapho ukuthi ngihleba ngami lapha wena ama 1000 ngoba phela ngiyakuzwa ukuthi wena ucabanga ukuthi angisizwa lesi venda lesi ngoba ngiyakuzwa ngithiwe ngikulaleli nje. Ngihleba ngawe kuphi mfethu ngoba lo muntu manje la mina ngiyafaka ngiyakubingelela niyahleka niyahleka. Cha bo lo muntu mfethu njoba mina ngithi mina sikhuluma lapha uthi lo muntu uthanda amavidiyo ethu angihlebi ngawo. Usho kuphi ngoba wena uyasho wena usho wena lento esho uwe uthi wena 8000 rand usekufakele. Nakangifayi mfethu. Hayi lo ngiyamuzwa lo muntu lo. Uyamuzwa? Angeke ngiyazwa nje ukukhuluma naye ukuthi oh la mhlawumbe ucabanga ukuthi mina ngiyalahlekiselwa kahle. Cha mfethu. Lento wena uyithatha ngo wrong. Lo muntu uzongifakela uyosifakela 1000. Beka mntaka mkhulu. Hayi. Beka. Anikhotuwa. Anikhotuwa mina. Akungcono uthuke ngempela. Hawu mtsana ngisizwe isivele mina.